Dai ni tinang matu a kabu gara ai shiga gaw, Luka laika daw kaba 13, daw kaji 31 kaw nna 35. Yerusalem e, Yerusalem e, nang myihtoi hpe sat kau ai hte, nang hpang de shangun dat ai ni hpe nlung hte kabai sat sat re ai mare e, u kanu gaw u hkai ni hpe shi a sinkaw npu e jahpawng da ai zawn, na a kasha ni hpe ngai gade lang jahpawng da mayu tim, nanhte n hkraw myit dai. Yu mu, ya kaw nna nanhte a nawku htingnu gaw kasi katsang rai mat na ra ai. Ngai nanhte hpe tsun made ga, nanhte nan Madu a mying hte du sa ai wa gaw shaman chyeju a lu nga ai law, ngu nna tsun ai nhtoi shani du hkra, nanhte ngai hpe n mu lu na manit dai, ngu wu ai. Hkristu hta tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na jai chyum mungga hpe anhte hti sumru yu ga ai shaloi e, Yerusalem mare a matu Yesu hkrap ai lam na la lu ga ai. Kasa Pawlu tsun ai, kaning re ai lam ni kaw nna mung, Karai a tsawra myit hpe n lu ginhka nga ai, nga nna tsun nga ai. Karai a tsawra myit gaw hpa hte mung shingdaw n lu ai hpe re ai lam hpe chye da lu nga ai. Anhte ni hkam sha nga ai mayak lam ni, hkrum katut nga ai tsinyam lam ni hte manghkang lam ni hta grau hkyik hkam nga ai. Madu Karai a tsawra myit kaba, myit kabu gara shiga ni hpe hkaw tsun sakse hkam nga ai Madu Karai hpe hkrit tsang hpa lam ni hte hkrum katut nga ai. Shing rai, Hparishe ni gaw pru mat wa na matu jahkrit shama tsun nga ai. Rai timung, Madu Yesu gaw hkrit ai lam n nga ai sha, shi a lit magam rai nga ai Karai a kabu gara shiga hpe matut hkaw tsun gat hkai nna, tsi gawn lajang ai hte hkye la ai magam bungli lam ni hpe ngut du hkra, shi galaw na re ai lam ja ja tsun dan lai wa sai. Shing rai, anhte shiga madat ni yawng mung, tinang a prat hkrun lam hta Karai a yaw shada ai lam hpe galaw hkan sa na matu, kaga kaning re ai mayak lam ni gaw dingbai dingna byin taw nga ai kun? Kasa Pawlu tsun da ai zawn, Madu Karai a ngang kang ai tsawra myit hpe e, anhte galoi e mung myit ung ang ai lam n mai byin nga ga ai law.